Ambassa Dima wo ya chung, Agartala ni capital Dima wo chung, rajyo sorkar no chung dhonnobad khe rally khenai takhu rao. Sudu pho, tini ni rally ni madhyome chung chini ADC ni prosason himba chini Bubagra Maharaj no chung sari nai nai. Mami hing khe chini Bru ni Raichak and Raichak ongbai ye chung Rai Kuchak, Kuchak and Kosom khe ye chung no khe ye tani di. Chung chini Bru ni Raichak and Raichak khe ye chung khe ye tani chung ou. Raichak, RAI, Chak, KCHAUH. Raichak, Raichak, RAI, KSOM. Bodei khe ye chung chini Bru ni omo dei khe ye chung Raichak and Raichak ni spelling no chung no kaham khe abo murti yo soi ni ongthou hingmo chung dabi toimo bai khe chung khakchangmo ni rally rimo ni loge loge chung siri se. Ada khe bono political ni issue khe ye, bono kchak khrang kormo khe ye saphi ye tongmai ou. Himba tini je government khe nung je kono political party, je kono dhormo guru khe tongmai rao, yak no correction khe naima impossible ong se takhu rao. Samani tong sni chung, barai phai khe ye, so abo dei khe barai, chung tini yo kho ye tong se. Tini yo dukan no achouh ye, customer no achouh ye, political party office no achouh ye, pho comment khe bai chuya takhu rao, chung le boi ni phaima wo tongnai se. Chung tini ro MLA no bo sai ou, chung tini birodhi ni party no bo sai ou, chung tini ro pastor no bo sai ou, ro intellectual person no bo sai ou, himba chung le boi bai tongnaima se. Ang bai ye chung, Kaubru ni demand no chung success khe mai khe chung, Agartala Dima ni capital ni zaga wo chung bus bai khe, chung je kuno kuno nani thang ye, chung hambai ni lai chung, dhonnobad ri khe nai. Ang bai ye takhu rao, chung taoh wo siya nai nang ha, bahcha nai nang ha, chung tini siya khe ye tong ye, janja ni buju khe tongmo bai ong ya takhu rao. No, ang no, chung no murbi bai no dei khe no ye tong yamo, chung abo siphai nang ou. Ang bai ye chung tini, student no chung bari khe phai mai ou. Brao, bo Raichak and Raichak ni itihas no.